koe nei ngā reo waiata rōreka o ngā rangi wewehi. Ai, ahua pau te hawingari ko te mea nei awa, taumata ngā rangi wewehi. Ki te mihi atu ki te motu. Mi raro i ngā ari ngā haka hoki, me ngā poi, ahaki rari. Ko ngā rue rātapu te kairakuraku o te kapa nei, no te Arawa waka. Kia rātou kei te ahua pauri kia rongo whakaata, kei te noho rātou ki te kāinga, karere taku tuahine, nā ki te pau haere o ngā whio hoki, ki te kāinga ki ngā waipuki, mamai te Arawa. But, ko te hononga langa, ko te whakawhanaungatanga, wetai atu. Our waiata today were based on the items from our concerts within Rotorua. So Tūharangi Ngāti Waiao have a proud legacy of performing manaaki, ngā manuhiri that come to Rotorua. Tai mai ai hoki ko ngā kaumaatua o Tūhaurangi Ngāti Wāhiao, ki te whakangahau i te whakaminenga. Some would say entertaining tourists, but our nene said no, it's about manaaki manuhiri. So that's part of our legacy. So that's what we brought today. The Taikura group are all people that have done that work in their time. Neke atu i te whitu wiki tēnei kapa o Waikato tani wharau, e whakarite i ngā waiata me ngā haka, kia kawe atu e rātou ki te atamira o te motu. Ai, ko ana te ngākana me ko ki te au te nuinga o rātou e hara man. Aha ko whakamai ngari painoi ho te ma. E koho ana tō rātou ngā kau. Te kaumārua tau tēnei kapa kua tatu ake ki runga o pōneke, ki roto o pōneke ki te whakanui i ngā waiata i waihotia mai e te puea mā, i a pumi mā e rā kaumātua. Koina ngā kari a roto, kei roto, ko te kauenga o ngā taonga, mā ngā kaumātua tēnā. Ko te haura o te kaumātua te mea nui, hei tā Trent Brown, mai e nei kaupapa anō e whakaora i ngā kaumātua. Kare mea tuatu i te kite i te kaumātua e ora nei roto i nei kaupapa. Kare mea tuatu. Ka rongo koe ngā te tauranga e kite nei ngā kaumātua, e he ana i roto i te hauora, e he ana i roto i te whare, ngā whare mana ki huano, koe nei kaupapa e kite nei e koe, e ora katoa ana ngā tātou kaumātua, no reire mihi ana kia rātou. Kua whakarauika mai te tini me te mano, ki ko lei ki te papa, ki te whakanui i te huinga Taikura. Mihi ana ki ngā kaumātua, i te kaumātua o te tū, i runga i anho ki te rangatira o te tū. It's not just a stand in a performance, but it's bringing our legacy to the stage and remembering those who have passed on as well. You know, that was a big part of our performance. Koe ne te kaha ngā rangi wewehi. Ko te poi, me ngā ringa haka, me te kato, me ngā haka hoki. Ko te poi, on point. Ka mutu, ko te whakangahau te kaupapa matua, ko tū ngā roopuu kaumātua o Waikato tani wharau, o Tūhaurangi Ngāti Wāhiao, me Ngāti rangi wewehi ki te whakangahau i te motu. Macie Kuki, Aukaha.